Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волчу стагана хьалха гӀо волуш волчу стагана шена мел доккха къа ду, 40 цецлаттар гӀоле хир ма дара цунна аьлла, цхьана хьадисехь 49 аьлла, но 40 аьлла, ойла яйта аьлла ду иза, дуккха хӀума ду шуна, 40 делахь шо ду те и, бутт бу те и, кӀира ду и. Оццул хьо цунна хьалха гӀо ца волуш, атта аьлла вогӀа а велла лаьтташ, догӀа делахь, тӀедоьлхуш дац делахь, хӀунда делахь, иза латтар 40 шарахь гӀоле хир ма дара цунна аьлла. Сужуд дечу меттаний, хьо лаьттачу меттаний юкъайогӀу валар ду и. И цхьаболчара хьарам ду боху, цхьаболчара цо хьалха билгало йитинехь, сиз хьаькхна, Ӏаса охьакхоьссина, куй биллина, цо сутра толху, цунна дуьхьало йинехь, тӀаккха ду и олу, ца йинехь, дац олу. Иштта и олуш берш бу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлхха делахь, Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис тоьлуш дерг хӀун ду аьлла, и сужуд дечу метте, корта тохна болу меттаниг, оцу стаг лаьтташ волчу меттиг хьалха гӀо ца валар мелла. Нагахь санна шена иза хьалха гӀо кхин вала меттиг бац, жимма пен белахь я хьалха лаьтташ могӀа белахь, дехьа ца веш, дӀатаьӀа валар ха дац. Амма цо хьалха билгало йина-кх сутрат, охьатесна-кх ца валар, тӀаккха эцу юкъа валар, и массара хьарам деш ду.